Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين दुनिया में बहुत सी बातें बहुत से लोग Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, dünyada birçok insan lüzumsuz konuşmalara herhangi bir amaç olmaksızın, hiçbir faydası olmaksızın lüzumsuz konuşmalara girerler. Bazen bunları şaka olarak söylerler ve problem yaratır. Bazen bunlar toplantılarda da konuşulur ve kesinlikle bunlar hiç faydasız olan şeylerdir. Sadece konuşmak amacıyla bunları konuşurlar ve bunlar başkalarının duygularını da incitir. Bu lüzumsuz şeyler başka dinleyenlere hiçbir fayda sağlamaz. Sadece bu zaman kaybından başka bir şey değildir. Lağv kelimesinin anlamı lüzumsuz, hiçbir faydası olmayan demektir. Hiçbir önemini ve anlamını anlamadan konuşmak demektir. Boş olan insanların konuşması gibidir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala Müslümanları, müminleri bu çeşit konuşmadan alıkoyar ve böyle konuşmalar lüzumsuzdur. Hazreti Müslim Maud Allah-u Teala'nın bu talimatını açıklayarak bir yerde örnek verir ve Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın zikrettiği şeyden bahsederek ve izâ bir lahvi ve merûk rama, bu bir müminin niteliğini belirtir. Onlar herhangi bir lüzumsuz şeyin yanından geçtiklerinde onlar sadece oradan geçip giderler. Ne yazık ki der. Hanımların örnekleri şöyledir. Hanımlar daima lüzumsuz şeylere ilgi gösterirler. Erkekler de aynı şeyi yaparlar bugünlerde diyoruzdur. Onlar devamlı başka insanlarla ilgili olarak soru sorarlar. Bu elbiseyi ne kadara aldın? Bu mücevherleri nereden aldınız? Bunlar dünyevi şeylerdir ve hiçbir şekilde faydası yoktur kişilere. Etrafta oturan hanımlar bundan
olarak etkilenirler. Onlar bütün tarihini, bütün her şeyin sonuna kadar öğrenmedikçe tatmin olmazlar. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir hanım kendisine bir yüzük almıştı ve hiç kimse ona ilgiyi göstermemişti. Bu çok güzel bir yüzüktü. Altından yapılmıştı. Artık bıkmıştı ve kimsenin ilgi göstermemesinden dolayı evini ateşe vermişti. Birisi ona evde kurtardığınız bir şey var mı dedi. Ancak bu yüzükten başka hiçbir şey kurtarmadım dedi. Bir hanım bu ne güzel yüzük, nereden aldın onu dedi. O da bunları daha önceden sormuş olsaydınız ben evimi yakmazdım dedi. İşte bu alışkanlıkla Hz. Müslim Maud sadece bu hanımlarla ilgili değil, erkekler arasında da bulunmaktadır. Bazen onlar farklı sorular sorarlar. Selamun aleykümden sonra nereden geldin, nereye gidiyorsun, gelirin nedir, nerede çalışıyorsun? Bu gibi şeylere başka insanlar karışmamalıdır. Ve başka milletlerin örneklerini vererek İngilizler özellikle böyle şeylerle ilgilenmezler ve birbirlerine bunları sormazlar. Nerede çalışıyorsun? Eğitiminiz nedir? Ne kadar para alıyorsunuz? Onlar bu gibi şeylere ilgili soru sormazlar. Sadece bunlar değil, başka insanlara zarar veren, lüzumsuz olan şeyler lağıftır. Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bir yerde bu noktayı açıklayarak herhangi bir davranış yapıldığında başkalarına herhangi bir faydası yoksa veya bir kullanımı yoksa bunlar lüzumsuz şeylerdir ve bunlara lağıv denilir. Bu müminin durumu olup konuşmaları daima anlamlı olmalıdır ve bu çeşit lüzumsuz faaliyetlerden ve konuşmalardan kaçınmalıdır. Birçok insan hiçbir amacı olmaksızın konuşurlar. Bunlardan bazılarının iyi örneği vardır. Onlardan iyi şeyler öğrenilir. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in de belirttiği gibi Müslim Maud bunlardan bahsetmiştir. Ben de bu şeylerden bahsedeceğim. O şöyle der, vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem hikayeler anlatırdı ve bu insanlar Lahor'da bir yerden geçiyordu. Esas olarak o köylü idi ve o çöpçü idi. O birçok insanın ağladığını, seslerini yükselttiğini gördü. Hindu, Müslümanlar, kadınlar, erkekler hepsi ağlıyorlardı. Bunun nedeni nedir diye sorduğunda Maharaja Ranjit Singh'in öldüğü ona söylendi. Hazreti Müslim Maud Sih hükümetinde bazı insanlar, krallar vardı. Onlar kötü değillerdi. Kötü ünleri yoktu. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'den birçok kereler duyduğumda Maharaja Ranjit Singh'in döneminde toplumda çok huzur ve barış vardı ve birçok kötülükler onun zamanında giderilmişti. Sihlerin Müslümanlara yaptığı haksızlıklar başka zamanlarla ilgiliydi. Ülkenin hükümeti küçük küçük bölümlere ayrılmıştı ve yağmalama çok bilinirdi. Orada düşük seviyede insanlar bulunmaktaydı. Maharaja Ranjit Singh'in gayretleriyle orada barış sağlandı ve Müslümanlara daha iyi muamele yapılmaya başlandı. Onun bazı bakanları Müslümandı ve Hazreti Müslim Maud bizim büyük babamız da onun generallerinden birisiydi. Bazı Müslümanlar da iyi pozisyon almıştı hükümette. Bu duruma bakarak ülkenin insanları ne almışsa bundan dolayı o karışıklık daha önceden olan karışıklıkları hatırlıyorlardı ve ondan dolayı bu iyi insan için ağlıyorlardı. Ve Maharaja Ranjit Singh vefat etti demişlerdi ona.
Bu insanın yüzüne bakarak çok hayret etmişti. Niçin insanlar bu kadar üzülmektedirler bu kişinin vefatından? Benim babam gibi bir insan öldü de niçin benim babam için ağlamadılar da Maharaja için ağlıyorlar? Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam, kişinin gözünde değerli olan bir şey önemlidir. Bu çöpçünün babası çok nazikti, çok iyiydi. Ve Maharaja'nın iyi davranışı Ranjit Singh'in belki milyonlarca insanlardan daha iyiydi. Bunun farkında değildir. Ülkenin barışı çok önemlidir diye. O kişisel fayda o kadar önemli değildi ve gerçekten devamlı olan bir şeyi veya faydalı olan bir şeyi babam da diye düşünüyordu. Ve o vefat edince, babası vefat edince ne önemi vardı bu kadar Maharaja'nın ölümüyle ilgili olarak bu kadar üzüntü duymanın ne anlamı vardı? Çünkü bazı şeyler çok büyüktür ama bunun anlamını anlayamamıştı o çöpçü. Bir çocuğa çok değerli bir mücevher verseniz onun değerini bilemez. Bu nedenle bir mümin kendi davranışlarıyla ve işleriyle ayrıca başka insanlara hizmet etmesiyle, başkalarına yardımda bulunmasıyla kendi değerini insanların gözünde korumak ister. Eğer bu değer kurulmamışsa başkalarının gözünde, onun ancak yakınları ağlamakla kalmayıp toplumda bulunan insanlar da onun değerli bir kişi olduğunu bilecekler ve etrafındaki kişiler de eğer bir Ahmedi'nin tanıtımı iyi ise o kendi kişilikleriyle sadece ona fayda varmakla kalmayıp o cemaatin isminin kaynağı haline gelmelidir. Öyledir ki farklı farklı tebliğ yolları bu yollarda açılacaktır ve insanlar, bütün dünya insanları bir Ahmedi'nin çok etkin bir kişi olduğunu ve İslamiyet'in gerçeğinin ne olduğunu anlayacaklardır. Dünya barışı ve huzuru bu çağda İslamiyet'in talimatlarının, gerçek talimatlarının barış ile tesis edilmesi sağlanacaktır. Onların bilgisizlikleri, onlara bilgi vermemek, onlara bu bilgiyi vermek için elinden geldiği kadar kendi çevresinde gayret sarf etmelidir. Bazı insanlara küçük fedakarlıklar yaparak biz çok şeyler yaptık derler. Bazı kişiler herhangi bir fedakarlık yapmaksızın bu insanlar gibidirler ve gösteriş yaparlar. Sanki çok büyük fedakarlıklar yapmış gibi onlar başkalarına olan faydalarını göstermek isterler. Bu insanlarla ilgili olarak Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir olaydan bahsederek bir kişiyi yemeğe davet etmişti. Kendi imkanlarına rağmen onu en güzel şekilde ağırlamıştı. Misafir tam gitmek üzereyken evin sahibi kendi özürlerini dile getirerek hanımım iyi değildi, size tam olarak iyi misafirperverlik yapamadım. Beni ümit ederim affedersiniz. Misafir evet bunu neden söylediğinizi biliyorum dedi. Sizin niyetiniz ben sizi övmem gerekir. Sizin şükürlerinizi kabul ediyorum. Bu misafirin duygusu buydu. Fakat misafir benden bunları bekleme. Bana şükretmeniz gerekir dedi ev sahibine. Ve ev sahibi de yine özür dileyerek ben gerçekten çok özür dilerim, size tam olarak hizmet edemedim. Fakat iyi bir şey bana verirseniz çok memnun olacağım ve teşekkür ediyorum. Misafir ne söylerseniz söyleyin kalbinizde olanı biliyorum dedi. Sanki kalbinde olanı biliyormuş gibi. Unutmayınız ki dedi misafir, siz sadece bana yemek yedirdiniz.
Bana ne iyilik yaptınız ki? Fakat benim size iyiliğimi düşünün. Şu odaya bakın, buraya oturun dediniz bana ve orada çok değerli şeyler vardır burada. Ve siz yiyecek getirmek için içeriye girdiğinizde eğer ben isteseydim bütün bunları ateşe verirdim. Ve hepsi yanar giderdi. Ondan sonra söyle bakayım bana. Hiçbir şey kalmazdı o zaman. Ben size iyilik yaptım. Çünkü böyle şey yapmadım dedi misafir. Bu benim üzerinize olan iyiliğim değil midir? Ev sahibi evet dedi. Çok büyük bir iyilik yaptınız bana. Ben yine size teşekkür etmek istiyorum ki evimi ateşe vermediniz. İşte görüyorsunuz kişi bunları yapandan mutlu olacağına ben size iyilik de yaptım diyor. Bir mümin bu nedenle gerçek olarak kendisine iyilik yapana şükretmelidir. Yoksa ona dikkat edenle ilgili değildir bu. Bir yerde Hz. Müslim Maud mürebbilere tavsiyede bulunarak bir örnekte bulunmuş ve Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in bahsettiği gibi Hz. Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem şöyle buyururdu. Bir kral vardı ve bir belli pirden çok etkilenmişti ve herkes git benim pirimi gör diyordu. Dini liderimi gör diyordu ve bir gün kral o pire, dini lidere gidince kendi bakanını da yanına aldı ve pir krala hitap ederek padişah selamet, dine hizmet etmek çok iyidir. Kral İskender de dine çok hizmet etmişti dedi. Bakan da evet pir sahip dedi. Görüyorsunuz bu pir sahip sanki çok büyük bir tarihçiydi veya tarihle ilgili olarak çok şey biliyordu sanki. O İskender'den bahsediyordu ki İslam'dan çok önceydi İskender. Sanki o çok büyük bir tarihçiydi ve yeni bir tarih yapmıştı kendine göre ve kral bu dini liderden bıkmıştı ve bununla ilgili olarak Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem ancak kişi tam olarak bütün bunların farkında değilse başka insanların gözünden düşer. Onun için toplantıların davranışı çok önemlidir. Eğer toplantıda danışmalık varsa ve büyük din bilginleri, bilim adamları oradaysa ve başka insanların önünde konuları açıklarsa ve onunla hiç kimse ilgilenmez ve hiç dikkat etmez eğer yanlış şeyler söylüyorsa. Bu nokta çok önemlidir. Çok önemli olan hangi toplantı olursa olsun bu toplantının şekline göre mübellik, misyonerler her şeyi bilmelidirler ve her misyoner tarihi, coğrafyayı, toplantıların adabını, şeklini bilmelidirler. Ki böylece kendi ellerinden geldiği kadar böyle toplantılara katılmakla gayret sarf etmelidirler. Bu amaçla bütün dinlerin temel bilgileri öğrenilmelidir. Bugünlerde bizim misyonerlerimize değişik sorular sorulmaktadır duruma göre, bugünkü durumlara göre, şartlara göre sorular sorulmaktadır ve bazen onlar gazete okumamalarından dolayı bunları bilememektedirler veya haberleri dinlememektedirler ve belli meselelerin derinliklerine gitmektedirler. Bazen dünyaya ait olan insanlar, dünyevi insanlar bu durumda olumsuz etki alırlar. Bazı şikayetler gelmektedir. Şimdiki durumlardan, günün durumlarından haberdar olmalıdırlar
Nereye giderseniz o toplumla ilgili olarak haber alınması gerekir. Mesela Aleyhisselatü Vesselam bir örnek vererek, bir kişinin 2 oğlu vardı. O kendi malını 2 oğlu arasında paylaştırdı. Küçük oğlu bu malı alarak uzak bir ülkeye gitti ve bütün parayı çarçur edip harcadı kendi arzusuna göre. Ondan sonra bütün parasını harcadıktan sonra işçilik yapmaya başladı. Sonra belki dedi birçok işçi çok iyi kazanmaktadırlar. Fakat benim bu kadar ağır çalışmama rağmen tam olarak para kazanmamaktayım. Acaba geriye giderek babama beni işçi olarak almasını söylesem daha iyi değil mi? Geriye gittiğinde babası çok mutlu olmuştu ve hizmetçilerine buraya büyük bir hayvan kes ve böylece yiyecek hazırlayalım dedi. Büyük oğluna da malının yarısını vermişti. O iyi iş kurmuştu ve bütün o küçük oğlu parasını harcamıştı. Fakat iyi muamele görüyordu evde. Birçok yıldan beri sana hizmet ediyorum da baba, hiçbir zaman itaat etmedim ben sana dedi büyük oğlu. Hiçbir zaman benim hatırıma bir hayvan kesip de arkadaşlarımla ben eğleneyim istemedin. Fakat sizin küçük oğlunuz bütün paranızı harcadı. Bütün kendisiyle ilgili olarak harcadı, eğlendi ve onun için güzel davet yapıyorsunuz. Babası, sen her zaman buradasın. Bana ne aitse o sana da aittir. Ben bu genç çocuğun dönmesiyle çok mutluyum. Çünkü o ölü gibiydi ve onu şimdi bulduk ve artık hayata döndü. Bir kişi hata yaparsa, hatasından sonra Allah-u Teala'ya giderek ona boyun eğerse ve hatalarını itiraf ederse, böyle yapmakla kendi üzüntüsünü belirtirse Allah-u Teala onun tövbesini kabul eder ve ona daha öncesinden fazla rahmet eder. Bir mümin elinden geldiği kadar Allah-u Teala'nın sıfatlarını edinmeli ve o da bu sıfatları takip etmelidir. Nerede mümkün ise bu sıfatları takip etmeli ve kendi kardeşi bir hata yaparsa, kardeşi hata yaparsa ve ona tövbe ederek gelirse, affederse ve kendi hatasını kabul ederse, kişi onu affetmelidir. Ve bunun yanında kişi onun için de dua etmelidir ayrıca. Tövbe istemeyen ve tövbe etmeyen için de dua etmeliyiz ki Allah-u Teala onun günahlarını ve bizim günahlarımızı da hepimizi affetsin diye dua etmelidir. Kişinin karakteri daima güçlü olmalıdır ve hiçbir zaman şu yola gitmemelidir. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir kral patlıcanı çok severdi der ve o sarayına geldiğinde bu patlıcan öyle harika bir sebzedir ki derdi. Başka bir yerde de aynı şeyi söylerdi. Ve patlıcanın şekline bakarak çok güzel, başı sanki büyük bir türban gibi, yeşil türban gibi, vücudu gökyüzü gibi bu patlıcanın, sanki bacakları da sanki prensesin salıncakta sallandığı gibi, bütün bu niteliklerden, patlıcanın niteliklerinden bahsederek Raca buna çok ilgi duydu ve her gün patlıcan yemeye başladı. Bu enerji doluydu ve daha sonra olumsuz bir etki yaptı. Bir yerde hiç patlıcan iyi değildir dedi ve aynı şeyde patlıcanla ilgili olumsuz konuşmaya başladı. Şuraya bakın, rengi kara, baş aşağı durmuş gibi, sanki bir sahtekarın baş aşağı durduğu gibi. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam, her şeyde iyi ve kötü taraf vardır.
Bu durumda उसके तुम तारीफें कर रहे थे bütün kötülüklerden bahsetmişti. Kendi gözüne kötü görünen şeyleri söylemişti. Orada olan birisi, bu ne demektir? Dün patlıcanı övüyordunuz, bugün kritik ediyorsunuz. Bakan, ben kralın hizmetçisiyim, yoksa patlıcanın hizmetçisi değilim dedi orada. किरदार के लिहाज से Müslüman dünyada bugün gördüğümüz işte budur. मान का होना चाहिए Ona bakarak ders almamız gerekir. सबसे ज्यादा किरदार के लिहाज से गिरे हुए Karakter açısından olsun, davranışlar açısından en iyi karakter Müslümanların karakteri olmalıdır. Ne yazık ki en kötü insanlar, karakter söz konusu olunca, bu insanlar gerçeğin yolunu takip etmemektedirler. Onlar bunun dışındadırlar. İşte bu insanlar başkalarını yanlış olarak överler ve nerede menfaat görürlerse, ister bunlar lider olsun veya halk liderleri olsun, kişi gerçekten doğru ise iyi veya kötüye bakarak kendi fikrini bir olay daha vardır. Bu Allah-u Teala ile olan ilişkiyle ilgilidir. Allah-u Teala ile olan ilişkilerde ही हकीकत में मसाइल का हल निकाल Allah-u Teala nasıl insanlara bu ilişkiler yardımıyla yardım eder और फिर ve bu insanda takvayı arttırır. ये यानी Bizler Ahmediler olarak Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanmakla हमने सही İslam'ın talimatlarına göre hayatımızı buna göre harcamakta ve bu hayatımızı geçirirken Allah-u Teala'ya bakmalıyız ve Allah-u Teala ile olan ilişkilerimizi kurmalıyız. Bizim başarımız ve zaferimiz dünyevi şeylerle değildir. Bu nedenle eğer bizlerde Allah-u Teala'nın takvası niteliği varsa, eğer bu nitelik bizde varsa, bunu bizde geliştirirsek o zaman başarılı oluruz. Bunlar olduğunda melekler bile bizim için dua ederler. Her birimiz bu meseleyle ilgili olarak düşünmemiz gerekir. कि तकवा पैदा करने की Kişi elinden geldiği kadar takvayı edinmeli ve Allah-u Teala ile olan ilişkisini kurmalıdır. Dünyevi olan bir kişinin ilişkisi, dünyevi olan kişilerle olan ilişkilerde ona fayda sağlar ama bir müddet, fakat Allah-u Teala ile olan ilişkilerde kişiye Allah-u Teala'nın verdiği fayda binlerce defa daha fazladır. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam yine bununla ilgili olarak verdiği başka bir örnekte kişi tam yolculuğa çıkmak üzereydi ve parasının bir kısmını bir hakime vermişti ve uzun müddet sonra geri geldiğinde parasını istemişti ve hakimin niyeti orada değildi ve sen hangi paradan bahsediyorsun dedi. Bana verdiğin para yok. Bununla ilgili hiçbir kağıt imzaladığın bir belge var mı dedi. Fakat hakim, eğer bir şey verilmişse ve bunun ispatı varsa bana şahit getir ve imzaladığın kağıdı da getir dedi. Ve ona hatırlatmada bulunarak hayır dedi. Bunu hatırlamıyorsun. Ondan sonra krala gitti bu kişi ve şikayet etti hakimi. O mahkeme söz konusu olunca ben herhangi bir şekilde yardım edemem. Çünkü eğer siz gerçek ve doğru bir kişiseniz bundan istifade edersiniz. Belli bir günde kral da kendi görevin başında olacak ve şehri ve sokakları ziyaret edecek.
Siz gelin o hakimin yanında durun. Ben orada olduğumda sizinle çok samimi olarak konuşacağım. Niçin bana gelmediniz? Uzun süreden beri gelmedin yanıma diye konuşacağım. Arkadaşça konuşacağım ve ben de bazı problemlerim vardı. Onun için gelemedim de. Ertesi gün hakime gitti tekrar. Kral geldi ve hakimle konuşacağına kral o kişiyle konuştu. Uzun zamandır gelmedin, niye gelmedin dedi. Niçin beni gelmedin geri geldiğinde. Çok sıkıntılarım vardı onun için bazı paralarımı alamadım dedi. Kral hayır hayır dedi. Gelin ve benimle sık sık gelin. Kralın işi bitinde hakim o kişiye beni şimdi dinlediniz. O gün dedi bana geldiniz ve bir emanetten bahsediyordunuz. Şimdi çok yaşlandım ve hafızam çok kuvvetli değildi. Neydi o istediğin benden? Daha önce ne söylemişse aynı hakime aynı şeyleri söyledi. Hakim evet evet dedi. Şimdi hatırlıyorum dedi. Bu para orada gel ve onu al dedi. Ve o gitti ve parasını aldı. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu olaydan bahsettikten sonra niçin dünyanın karşı gelmesinden korkalım? Ne kadar büyük general olursa olsun istediğini yapabilir. Her şey Allah-u Teala'ya aittir. Eğer Allah-u Teala bu kişiyi öldürme derse hiç kimse bunu yapamaz. Esas olarak kişi arkadaşlığını Allah-u Teala ile kurmalı ve onu sevmelidir. Sadece korkmakla veya öldürmekle amacınıza eremezsiniz. Bu başarıyı Allah-u Teala'nın eline veriniz ve Allah-u Teala'nın istediği yoldan gidiniz. Gerçek müminin örneği nasıldır? Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam örnek vererek aynen iyi iki arkadaş gibidir der. Ve bir kişi zengin bir kişi vardı. Bazı oğlunun kötü arkadaşları vardı ve babası oğluna bunlar iyi insanlar değil dedi. Açgözlükten dolayı size gelmektedir bu kişiler dedi. Ve hiç kimse size bağlı değildir dedi oğluna. Oğlu babasına belki iyi bir arkadaşınız yok da onun için benim arkadaşlarımla ilgili kötü fikriniz vardır. Onlar iyi arkadaşlar, bana bağlıdırlar. Hayatlarını benim için feda ederler dedi. Baba ona tavsiyede bulunarak bu iyi bir arkadaş edinmek çok zordur dedi. Babası hayatım boyunca ancak tek bir iyi arkadaşım vardı. Oğlu kendi düşüncesinde ısrarlıydı. Bir müddet sonra oğlu babasından para isteyince babası onun isteğini reddetti ve senin için param yok, git arkadaşlarından al yardım istedi. Sana verecek bir şeyim yoktur dedi. Esas olarak baba bir fırsat yaratarak oğlunun arkadaşlarını denemesini istiyordu. Babası para vermeyi reddedince arkadaşları bunun farkına vardılar ve bütün ilişkilerini bozdu ve ona gelmekten vazgeçtiler. Ve oğluyla karşılaşmak istemediler. Oğlu bir müddet sonra o arkadaşlarının evine giderek onlarla tekrar beraber olmak istedi. Hangi kapıyı çaldıysa içeriden evde olmadığını söylediler veya iyi değil dediler. Hastadır, bu sefer sizi göremeyecek dedi. Bütün gün oraya dolaştı ve hiçbir arkadaşı onunla karşılaşmak istemedi. Babası sordu, hangi yardımı istedin? Arkadaşların size nasıl yardım etti? Hepsi yanlış insanlar dedi oğlu. Bir takım bahaneler ortaya koydular. Babası, ben bütün bu insanların öyle olduğunu söylememiş miydim? Şimdi bana gel, sizi ben arkadaşımla tanıştıracağım dedi. Orada arkadaşı vardı. Bir askerdi ve o bir kabinde çalışıyordu. Baba ve oğul oraya gittiler. Kapıyı çaldıklarında içeriden geliyorum dedi. Ve uzun zaman
gelerek birisi kapıyı açmadı. Farklı düşünceler aklındaydı. Oğlu, babacığım senin arkadaşın aynen benim arkadaşıma benziyor dedi. Babası hayır dedi, bekle. Bir müddet sonra kapı açıldı ve dışarıya geldi arkadaşı. Boynunda kılıç asılıyordu ve elinde de para torbası vardı. Ve bir müddet kapıyı açır açmaz, çok özür dilerim, uzun zaman aldı. Bunun nedeni kapıyı çaldığınızda hemen çok önemli bir şey olduğunu düşündüm. Siz birisini gönderebilirdiniz fakat kendiniz geldiniz kapıyı açınca belki de zorluğunuz vardır. 3 şeyim vardı. Bir kılıcım, bütün yıl biriktirdiğim 100 pound. Ayrıca hanımım da belki de sizin hanımınıza bir takım yardımda da bulunabilir. Problem, benim para dolu çantamı toprağa gömdüm. Onu eşerek çıkartmam gerekir. Kılıcımı aldım da yine belki bir savaş çıkarsa, bir kavga çıkarsa ben onlarla savaşırım ve eğer gerekirse hayatımı veririm. Biliyorum zenginsiniz ama belki de bir takım problemlerde geçmektesiniz. Bu parayla size yardım edebilirim ve onun için bu para torbasını getirdim. Hastalık daima oradadır. Belki hanımınız iyi değildir. Hanımımı da beraberce getiriyorum ki sizin hanımınıza hizmet eder eğer gerekirse. O zaman da zengin insan benim dostum. Herhangi bir yardıma ihtiyacım yok. Hiçbir problemim de yok. Ben sadece buraya oğluma ders vermek için geldim. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu gerçek arkadaşlıktır ve hatta gerçek bir arkadaşlık Allah-u Teala ile olan arkadaşlıktır ve bu en güçlü bir arkadaşlıktır ve insan hayatını, malını feda etmeye hazır olmalıdır. Bazen arkadaşı kabul edebilir veya kabul etmeyebilir. Aynen onun gibi müminin görevi, kişi devamlı olarak fedakarlık yapmalıdır Allah-u Teala'nın yolunda ve Allah-u Teala öyle şeyleri kabul eder ki her gün gece gündüz Allah-u Teala'nın verdiği nimetlerden istifade etmekteyiz ve bütün her şeyi bizim için, bizim zevkimiz için yaratmıştır ve biz bunları kullanmaktayız. Bundan sonra ne hakkımız vardır? Allah-u Teala bütün arzularımızı yerine getirmektedir. Eğer bizim arzularımıza karşı bir şey olursa bazen insanlar o zaman Allah-u Teala ile ilgili yanlış düşünürler. Bütün bu ilişkiler daima her durumda orada olmalıdır. Allah-u Teala ile olan ilişkilerimizde hiçbir farklılık olmamalıdır. Kendi namazlarımıza dikkat etmeliyiz ve onları değerlendirmeliyiz. Dine dünyadan daha üstün tutmayan kişiler kendilerini değerlendirmelidirler. Onlar Ahmediyet için bu ülkeye gelmişlerdir. Onlar unutmuşlardır. Onlar Ahmediyetten dolayı buradadırlar. Ahmediyetten dolayı onlara burada yaşama imkanı tanınmıştır ve onlar daha fazla fedakarlık yapmalıdırlar ve bazen de bu insanlar cemaati tenkit etmektedirler. Bu insanlar ne tam olarak ibadet etmektedirler ne de bağlı insanlardır. Vefa yoktur vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi. İster fakirlikte olsun, ister zenginlikte olsun, yüce standartlar Allah-u Teala'nın rızası için daima beraber olmalıdır. Allah-u Teala'ya daima boyun eğmeli ve daima herhangi bir mümkün olan fedakarlığı yapmak için hazır olmalıyız. Peygamberler ve Allah-u Teala'nın kulları, iyi kulları ile ilgili olarak söylediğimiz olaylar insanlara nasıl uygulanır? Bununla ilgili olarak Hazreti Müslim Maud bunu en güzel şekilde analize ederek sevgi olduğunda kişi hiçbir şey sormadan Allah-u Teala'ya boyun eder ve ondan sonra onun verdiği talimatlara göre davranır. Bu peygamberler tarafından yapılır.
İlk mesaj geldiğinde Allah Teala onlara mesaj gönderdiğinde Allah Teala'nın sevgisi öylesine yoğundur ki onlar hiçbir tartışmaya girmezler ve Allah Teala'nın sesi onların kulağına geldiğinde ey Allah'ım siz bizimle alay mı ediyorsunuz demezler. Bu nasıl olur bizim için bunu yapmak? Okey derler. Hemen ayağa kalkarak bu talimatı yerine getirirler. Ondan sonra şimdi ne yapalım diye düşünürler. Bu öyle bir şeydir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da yerine getirilmiş ve vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem tarafından da yerine getirilmiştir. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah-u Teala ayağa kalk ve insanlık için onların hidayeti için bunu yap dediğinde hemen ayağa kalkmıştı ve bunu nasıl yapacağını sonra düşünmüştü. Bugünden 50 yıl önce şimdi hemen hemen 125 yıl kadar zaman geçmiştir. Hz. Müslim Maud o zaman 50 yıldı. Esas olarak 125-126 yıllık bir dönem geçmiştir ve o gece tarihi bir geceydi ve o gece o an bütün dünyada bir evrim gerçekleşiyordu ve onu düşününce bizim kalplerimiz bu duruma baktığımızda farklı gözlerle bakılır. Kaç kişimiz oradaydık ve bu mutluluğu başardık ve bunun nedeni neydi? Niçin biz bunu aldık? Cemaate gelenler o gece sabah mutluluk oldu ve birçok kişi vefat etti. Bazı insanlar böyle düşünürler. Bu mutluluk, gündüzün mutluluğu onlara verildi. Ve bu o gecenin nedeniydi. Ve bir kişi çok mütevazi ve hiç değeri olmayan bir kişiye ayağa kalk denildi ve insanoğlunun hidayeti için ayağa kalk denildi ona ve o zaman ayağa kalkmıştı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği bağlılık buydu. Allah Teala'ya olan sevgisini Allah Teala kabul etmişti ve ona lütuf vermişti. Allah Teala'da hem gülmek hem ağlamak bulunmaz. Allah Teala'da bunlar yoktur. Sevginin ifadesinde bazı şeylerden bahsedilir. Hadiste de belirtildiği gibi sahabelerden birisi misafirleri karşıladığında Allah Teala ona gülmüştü. Ve eğer Allah Teala'nın ağlaması mümkün ise veya gülmesi mümkün ise o an Allah Teala vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a ben seni atadım dediğinde hemen ayağa kalkmıştı o. Ve hiçbir zaman o ben bunu yapacak mıyım, bu görevi yerine getirebilecek miyim diye düşünmemişti. O an biliyordu Allah Teala ve biliyorum Allah Teala'nın ağladığını biliyorum. Allah Teala'nın gülmesi mümkün değildi o zaman. Ve bu noktada ben bu mütevazi kişiye gösterilen cesaret öyle bir şeydi ki bu kişiye verilmişti ve işte bu bağlılıktı. Gerçek olan arkadaşlığı kabul etmişti ve bu çeşit arkadaşlıkla ancak insanlar faydalanırlar. Ve iki arkadaştan bahsettiğim fakir ve zenginle ilgili olarak işte buna uygulanır. Bu son derece güzel bir örnektir, arkadaşlığın örneğidir. Böyle ifadelere bakılarak herhangi bir kalbinde bir şey hissetmeden bunu yerine getirmişti. Bunun ifadesi mutluluk. Bunu sahabelerin gösterdiği şeyle karşılaştırınca hiçbir şey değildir. Onların her adımında zorluklar vardı. Fedakarlıkları yerine getirmişlerdi onlar. Peygamberlerin Allah-u Teala'ya verdiği cevap bunlardan daha fazladır ve aynen zenginlerin fakirlere verdikleri gibidir. Hiç şüphesiz eğer biz bu mantığa bakarsak o zaman
bu fakir kişinin davranışına insanlar gülerler. Birçok kişi vardı fakat o birçok zenginliğin sahibiydi. Küçük bir para ona herhangi bir fayda sağlamazdı. Onun hanımına bir fayda sağlamamıştı. O kadar çok koruyucusu ve destekçisi ile sadece bu kılıç ona ne verecekti? Ne koruma verilecekti? Benim varlığım, param veya hanımım ona ne fayda verecekti? O sadece neyim varsa onları öne çıkartayım diye düşünmüştü. İşte en yüce sevgi olduğunda o an insanın zekası çalışmaz. Fakat bu sevgi haberleşir. Ve sevgi bütün üzüntüleri bir tarafa atar ve bu sevgi insanın önüne gelir. Aynen bir kartalın tavuğun yavrularına, civcivlerine saldırdığı gibi oradaki tavuğun gösterdiği davranış gibidir. Bazen sevgi insana öyle hareketler getirir ki bir delinin hareketleri ondadır. Bütün hikmet veya düşünceler, dünyanın düşünceleri o deli insanın davranışındadır. İşte gerçek sevginin davranışı budur. Gerçek hikmet sevgide yaratılır. Ve bu ses peygamberler tarafından duyulduğunda Allah-u Teala gökleri ve yeri yaratan Allah-u Teala onlara en yüce onuru verir. Dilenciyi kral yaptığı gibi, hükümetleri kurup paramparça ettiği gibi, zenginliği verip elinden aldığı gibi, yiyecek rızık verip ondan sonra elinden aldığı gibi her zerrenin sahibi ve onuru odur. O çok fakir, çaresiz kişiye ve aç olan kişiye bana yardım et dediğinde o mütevazi kişi hiçbir zaman kendi hikmetine göre, mantığına göre düşünmeden ne düşünüyorsunuz? Sizin yardımınıza ihtiyacınız var mı? Ey Allah'ım, sizin ihtiyacınız var mı yardıma? Siz göklerin ve yerin sahibisiniz. Ben garip bir insanım. Ne yapabilirim sizin için demez. Fakat dediği şey bu mütevazi varlık ayağa kalkmıştır. Ben buradayım, hazırım der. Ben buradayım. Gerçekten bu duyguları değerlendirebilecek olan kimdir? Gerçekten kalbinde sevgisi olan ve bunun tadını duyan ancak budur. 50 yıl önce bahsettiği gibi 126 yıl öncesinde bugünden itibaren aynı Allah-u Teala aynı sesi yükseltmiştir ve Kadiyan'da küçük bir yerde, saklı bir yerdeydi. Ey Allah'ım, bana yardım et. Ben aşağılandım ve hiç kimse benim ismimi kimse duymamaktadır. Ey benim kulum, ayağa kalk ve yardım et dedi. O kimdir bu demedi. Bu bana hitap eden kimdir demedi. Onun hikmeti beni çağırıyor ve bütün sözler verilmişti. Ben ne yapabilirim ki? Ona ne verebilirim ki? Allah-u Teala'nın sevgisi onun kalbinde ateşler yarattığında delicesine herhangi bir şey düşünmeden ey Allah'ım, ben hazırım, ben hazırım demişti. Ve ben dinimi koruyacağım, her türlü tahribattan koruyacağım demişti. Bugün Allah-u Teala'nın sevgisinde kaybolan kişi ve ayağa kalkan ve bütün dünyaya bu mesajı iletmek için ayağa kalkan kişinin takipçileriyiz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın en sevgili kuluydu. Onun gerçek yardımcısı Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'a iade ettik. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bugünkü gelişiyle Allah-u Teala'nın ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü yerine geldi. İslam Rönesansı'nın ikinci dönemine girdi ve şimdi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla
dünyanın her bir tarafına ulaşacaktır. Eğer bizler bu niyetle biz biat etmişsek ve bizler bu görevde yardımcınız olacağız dediğimizde bütün gücümüzle, bütün becerilerimizle az veya çok derhal evet demeliyiz onun çağrısına ve ileriye giderek bizim sevgimizi Allah-u Teala'ya olan, peygambere olan ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgimizi ortaya koyarak kendimizde ilahi değişiklikler yerine getirmeliyiz ve bağlılığımızın standartlarını yükseltmeliyiz ve her fedakarlığa hazır bulunmalıyız. Aynen fakir arkadaşının zengin arkadaşına yardım etmesi gibi Allah-u Teala bize bunları yapmaya gücünü versin. Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله